Okay guys, welcome to my vlog. Gikan ko naghatod sa akong pagmangkon guys dito sa Normal College sa Barangay Nangka. So gihapit ko sa Blamban guys kay gitanaw ko sa mga tao guys nga grabe ni kay pakadaghan guys. Di na maihap guys. Grabe gayud ang mga tao sa Blamban tungod sa 28 ka barangay diri sa lungsod sa Blamban. Ug asay mga tinda guys nga sari-sari guys, lahi kay sitsaron gani og ampaw gikan sa karkar. Dali ra kay nahurot lang tinda guys. Nagproblema sila guys kay bawon sila balik sa karkar layo or bagayo. Muna akong giingnan sila nga anong gihurot mo sa inyo baligya nga wala lagi mo katinda hapit na bang kapistahan diri sa lungsod sa Blamban. Nga mahurot guys, balik sila guys. Grabe kayo lamian kayo nga ampaw guys, nga sitsaron guys, nga ikat sa karkar. Lamia guys. Mga dali kayo mahurot guys. Kung sa kadagan sa mga tao sa lungsod sa Blamban. Kung kayong panimong tao guys, sa magkitang yuta. Grabe good guys. Ang tao sa Blamban guys, tungod sa 28 ka barangay. Dari sa lungsod sa Blamban, Cebu City. Nagikan ko to guys, akong gisuwayan ug ihap guys, di gyud mahihap. Grabe kadaghan guys tao. Ang sakyanan pa imo lugos ka klabang guys. Grabe yung bergahan sakyanan guys. Mura na siya og siyudad. Yung lungsod sa Blamban, grabe sikata gayud. Nangat ihapit ko dito kay suwayan gyud ako ihap ang mga tao, maihap ba? Di gyud mahihap guys tungod sa kadaghan. Tungod sa sige mo kong panganak guys, mga daghan gyud ang tao. Dugay guys, ma city gini dugay guys. Gutom ko guys pag paabot ako guys na may mga sitsaron. Kaon kong mayo guys, kami antay guys. Lagi ang ilang sitsaron guys. Sakto sa timpla basta ilang ampaw guys, dali kay mahurot. Ang problema sila guys kay wala